Honda. Fyrir meistarana. Magnaður kraftur. Bernhard Vatnakörðun. Blessa og sæl og velkomin í Supersport. Í þættinum í dag ætlum við að fjalla trial. En Steve Colley, heimsmeistari í greininni, komin til Íslands til að sýna okkur listir sínar og hann ætlar að gera ótrúlega hluti. Við ætlum að fylgjast með Steve Colley. Well, here to do a two-day trial school. We've got 11 or 12 guys each day. We've already done one day and we haven't killed anyone off yet. We've had a great day just down by the sea, just in the harbour. And tomorrow we're going to go in the mountains, in the rivers and in the streams. So it's been brilliant because the guys that are fairly new, it's still quite a new sport here, trials, and they've all learnt a lot today and we've had a lot of fun. So tonight just do a little show. It's unusual for motorsport because it's not related to speed. It's all about skill, all about technique and timing. And basically we ride over things. The bigger the better. We ride up cliffs, we ride over rocks. Dekkin eru ofsalegin, það eru 5 pund að 5 til 6 pund í dekkjunum og þið sjáu að þau beiglast mjög auðvitað. Þetta spólar í raun og ekki, þetta límist á grjót og annað sem er verið að fara yfir, ólíkt öðrum mótorhjólum sem að spóla sig áfram. Nú ekkert sæti eins og þið sjáu, það aldrei setið í trials. Þetta haft svona lágt meðal annars út af þyngdapunktunum til að ná honum niður. Nú og það sama aftan, dekkin eru eins, mótorarnir í þessu eru algengast þar sem það til á Íslandi 250 til 300 kubik. Og Baby!
meistaranna. Magnaður kraftur. Bernhard Barnakörn.